אושר מתקרב, הצלחת להתגנב, אור שלא עוזב, הוא מתגלה בחושך, בכל קצוות תבל, מי שהוא מסתכל, אומר תודה לאל, על אהבת אמת, איך שאת רוקדת, גם הלב שלי רוקד איתנו. מים רבים לא יכבו את האש שלנו, לא. ואת יחפה, אדמה רועדת, איך אחרי כל השנים הרגשתי שייך, בת מהמדבר כמו סופה נודדת, כשחיפשתי את עצמי מצאתי אותה. אהבה, מזל טוב. מזל טוב. אח שלנו מתחתן, דללה דללה, ליאור ולאה יקרים, מזל טוב, מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם. אוהבים. Merci Léa de nous avoir présenté Lior lors de notre dernier voyage en Israël. Tu as rudement bien fait. On s'est rendu compte qu'il était la lumière qui allait éclairer ta nouvelle vie. Alors on vous souhaite un grand Mazel Tov, beaucoup de bonheur, une belle descendance. Gros bisous. מתחתן, יש על החוף חתונה, זה עכשיו כוכבים יניחו על הראש שלה. אח שלי מתחתן, אני לא צריך הזמנה, כל כך הרבה שנים חיכה לזאת הנכונה. לכם מזל טוב ליום הנישואים שלכם, שתהיו מאושרים ביחד ושתדעו לתמוך אחד בשני ולהיות כאן אחד בשביל השני, ושיהיה לכם כמובן מלא בריאות ואושר ושמחה והצלחה בכל מה שתעשו. Léa et Lior, en ce si beau jour, nous vous adressons tous nos vœux de bonheur, entente, sérénité dans votre vie à deux. Amen. Que Dieu exauce toutes vos prières et sommes désolés surtout de ne pas participer à votre simcha. Que Dieu exauce toutes vos prières. On vous embrasse bien fort et on vous dit à très bientôt. Et un Mazel Tov. grand Mazel Tov. Mazel Tov pour tous les Mazel deux. Tov à vous deux. Et Bonheur et félicitations à toute la famille. Coucou toute la famille. Coucou Léa. On vous souhaite un très très beau mariage, un très grand mariage et surtout un très grand Mazel Tov. Beaucoup de bonheur, beaucoup de prospérité, vraiment tout ce que vous souhaitez dans votre vie. Et on vous fait des gros bisous de Paris. Au revoir. Bisous de toute la famille. Et bonne fête. Bonjour Lior. Voilà, ici c'est Boulogne. C'est là où toi Léa t'as passé ta première enfance. Tu vois notre jardin, tu découvres toutes les fleurs qu'il peut y avoir. On peut te dire, Lior, que tu as fait un choix formidable avec Léa, qu'on connaît bien, surtout quand elle vivait en France. Voilà, beaucoup de bonheur à tous les deux et à Mazel Tov et à bientôt. Dalale, dalale.
Mazal Tov, Binyad Adéad, pour vous, on vous souhaite tout le bonheur, que des bonnes choses, et que vous puissiez faire beaucoup de Nachat Ruach, HaKadosh Baruch Hu, un bon mariage, Bezrat Hashem, et que vous ayez une bonne continuation, on puisse fonder un édifice éternel, fondé sur la Torah et éclairé par la lumière de la Chassidut. Mazal Tov, Mazal Tov. Je souhaite un grand Mazel Tov à Léa, beaucoup de bonheur, plein de bonnes choses. J'espère on se verra bientôt, Léa. Je t'embrasse, ta cousine Jocelyne. Bisous, bisous, bisous. Léa et Lior, bonjour. C'est Monique et Didier. Eh bien écoutez mes enfants, nous vous souhaitons ce qu'un jour on nous a souhaité. Bonheur, prospérité et descendance. Voilà. Les refrains sont les meilleurs morceaux des chansons, comme vous le savez. Et que la fête commence. מזל טוב, הרבה שנים יפות ומאושרות ביחד. Mazel Tov, bravo pour votre mariage. Mazel Bravo. Tov. Et moi. Vas-y. Coucou, ça va? Merci. Oui. N'importe quoi. Voilà, c'est mes enfants, donc c'est mon fils. Mazel Tov, que du bonheur, de la santé et tout et tout. Un gros bisou de la France. Hein. Lior. Écoute Lior, je te félicite d'avoir bien choisi Léa. Tu es tombée sur une fille super. Prends-en bien soin. Et alors je vous souhaite beaucoup de bonheur et je vous envoie toutes ces fleurs. Voilà, je vous embrasse très fort et je souhaite que vous soyez très heureux. Que de bonheur. Nous sommes tellement heureux que vient ce jour de grand bonheur. Bezrat Hashem, que vous ayez une vie jusqu'à 120 ans, main dans la main, avec beaucoup de joie, de santé, des enfants. De gros bisous, à bientôt. Mazal Tov. Dvora? Eli. Peret. Lechaim. Mazal Tov, Léa. Mazal Tov, Léa, Elior. Plein de bonnes choses. Arbe Simchot. Arbe Briout. Arbe Mazal. Arbe Parnassa. Amen. Amen ve amen. On vous embrasse très très fort. Toujours entouré de tout le monde. עם כל המשפחה, תמיד, בכל הזמן, ויהיה גאולה שלמה, כולם ביחד. אמן, אמן, אמן. מאוד מאוד מהר. אולי לפני החתונה. אולי. נשיקות. Mazel Tov pour votre mariage, beaucoup de bonheur. Plein de bonnes choses et on est avec vous. Et on est avec vous. Par le cœur. En virtuel. Voilà. Plein de bonnes choses et à bientôt. À bientôt. Bye bye. מזל טוב לאליה וליאור. מלא ילדים! Bonjour, un grand Mazel Tov pour Léa et son fiancé, pour toute la famille Calfon. On vous embrasse très fort de Paris. Oui, ma chérie, vous embrasse bien fort. À bientôt, on est avec vous. Je voulais vous souhaiter un grand Mazel Tov, plein de bonheur, de Parnassa et tout ce que vous désirez. Dommage qu'on soit pas parmi vous, mais on pense très fort à vous. Gros bisous à la famille surtout, et à vous deux, et puis plein de bonnes choses. Un grand Mazel Tov. Mazel Tov. Tu dis Mazel Tov, ma chérie? Mazel Tov. Bon, bah. מזל טוב ללאה וליאור היקרים שלנו, ותודה להם להיות בשעה הזאתי ביחד. מגיע לכם לפנות
בניין עד עד בארץ הקודש. והרבה הרבה מזל טוב לכל המשפחה, לכל החברות à tout le monde, à toute l'assemblée, aux parents de Lior et à tous nos amis. Voilà, Et que vous ayez le mérite que la présence divine soit toujours avec vous. Bezrat Hashem. Amen, amen, amen. כל רגע שנשמע זיכרון ישן וכל מה שנשכח עם השנים האם תזכור אותם, האם תדע אתה זהו. וואי, ממי, מה זה טעים? ממש, כל הכבוד לך. יש פה מלח? נעים מאוד, נעים מאוד. אמרת לי לפני שעה שאתה 5 דקות בבית, מה יהיה איתך, תגיד? איפה אתה? אני... לא, כאילו, אמרנו 5. לא הבנתי. אבל 5 ודקה עכשיו. לא תמיד תקיים 10 דקות. אני כבר מחכה לך בבית שעתיים. לא הבנתי את השאלה, סליחה. אז מה אתם תעשו? עוד פעם. ההורים של ליאור וההורים של לאה מזמינים אותם אליהם השבת. מה עושים? מזמינים? אותו שבת כנראה. Tu as raison. Tu as raison. נשארים בבית. חושבים על זה, ושבת אחרי זה מחליטים. יש לי ליאור, כמו כולם, את המילה האחרונה בבית. מה שאת רוצה, יקירתי. הם מחלקים את המסך לחצי-חצי, וכל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות. איפה אבא, שר?